miks on mõned hinged nagu kodu, enne kui nad on kunagi puudutanud meie kätt? Miks mõni pilk jääb südamesse elama, nagu oleks ta seal alati olnud? Miks mõned inimesed mööduvad ja mõned jäävad? Võib-olla sellepärast, et päris armastus ei sünni ainult tunnetest. Ta sünnib siis, kui kaks hinge õpivad nägema teineteist sellisena, nagu nad päriselt on. Maailm on täis kohtumisi, täis nimesid ja nägusid, täis inimesi, kes tulevad ja lähevad nagu tuul läbi avatud akna. Aga vahel ilmub keegi vaikusesse, mitte mürana, mitte tormina, vaid rahuna. Ja korraga tunned, et enam ei pea midagi tõestama. Ei pea olema tugevam, ei pea olema parem, piisab lihtsalt sellest, et oled olemas. Ja tema kõrval hakkab süda hingama teisiti, nagu oleks lõpuks jõudnud koju. Sest selline armastus on nii haruldane, mitte sellepärast, et inimesed ei otsi, vaid sellepärast, et vähesed julgevad armastada kogu oma hingega. Kui ma vaatan sinu silmadesse, siis maailm jääb vaikseks. Kui ma puudutan sinu kätt, siis kaob korraks kogu kaos. Ja isegi kui aeg meid proovile paneb, valin ma sind ikka uuesti. Sest selline armastus on nii haruldane. Paljud räägivad armastusest, nagu see oleks tunne, nagu ta sünniks ja sureks ühe emotsiooniga. Aga päris armastus ei ela ainult õnnelikes päevades. Ta elab ka kauguses, ta elab igatsuses, ta elab nendes öödes, kus sa vaatad aknast välja ja mõtled kellelegi, kes ei ole sinu kõrval. Ja ometi tunned teda, nagu oleks ta seal, nagu südamed oskaksid rääkida keeles, mida sõnad kunagi õppida ei suuda. Sest armastus ei küsi, kas kõik on lihtne, ta küsib. Kas sa jääd, kui elu muutub raskeks, kui vahemaad kasvavad, kui hirmud tulevad pinnale? Kas sa jääd, sest selline armastus on nii haruldane. Ta ei põgene esimese tormi eest, ta ei kao esimese haava järel. Ta jääb, ta õpib, ta kuulab, ta kasvab ja iga kord, kui maailm proovib meid lahutada, juurduvad südamed veel sügavamale. Sest selline armastus on nii haruldane. On õhtuid, kus sõnadest ei piisa ja ometi ütleb üks pilk rohkem kui 1000 lauset. On kallistusi, kus mitte midagi ei lahendata, aga kõik muutub kergemaks. On vaikusi, mis ei ole tühja, need on täis kohalolu, täis usaldust, täis teadmist, et keegi ei püüa sind parandada. Ta lihtsalt armastab sind kõigi sinu valguste, kõigi sinu varjude, kõigi nende osadega, mida sa vahel isegi ise kardad. Ja võib-olla just sellepärast ongi see nii haruldane, sest enamik inimesi tahab armastust, aga vähesed tahavad õppida armastama. Vähesed julgevad jääda avatuks, kui süda võiks hoopis sulguda. Vähesed julgevad valida usaldust, kui hirm sosistab vastupidist. Vähesed julgevad öelda, ma näen sind, mitte ainult sinul naeratust, mitte ainult sinu tugevust. Ma näen ka sinu valu ja ma ei lähe ära. Aastad võivad mööduda, juuksed võivad halliks minna, maailm võib meie ümber muutuda.
maades, aga liiguvad alati samas valguses. Ja isegi siis, kui elu sundib korraks lahku astuma, jääb midagi alles, midagi, mida aeg puudutada ei saa, midagi, mida vahemaa murda ei saa, midagi, mida ainult süda mõistab. Sest selline armastus ei ole ainult tunne, ta on otsus, ta on julgus, ta on kannatlikkus, ta on nõustus, ta on kaks hinge, kes talivad teineteist ikka ja jälle, igal hommikul, igal õhtul, iga tormi järel, iga päikesetõusu ajal. Ja kui sa seda kord päriselt koged, siis tunned seda kõiges südames, mis lööb kiiremini, kui ta ilmub, rahus, mis jääb sinusse pärast puudutust, igatsuses, mis ei väsi kunagi, lootuses, mis ei sure, armastuses, mis ei küsi täiuslikkust, ainult kohalolu. Ja võib-olla ei ole selline armastus haruldane sellepärast, et teda ei eksisteeri, vaid sellepärast, et ta nõuab kahte hinge, kes julgevad olla päriselt nähtavad, kahte südam, kes ei põgene, kahte inimest, kes ütlevad ma valin sind täna ja homme samuti ja ülehomme samuti. Sest kui armastus puudutab hinge kõige sügavamad osa, siis ta ei muuda ainult elu, ta muudab igavesti seda, kes me oleme.